Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Ирина Константинова. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫурхи ака ӗҫӗсене пӗтерсен районти агропромышленность комплексӗнче тӑрӑшакансем 100 ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫленине палӑртса Акатуй уявне ирттереҫ. Акатуй районта пурӑнакансемшӗн чи кӗтнӗ те юратнӑ уяв. Унта районти историйӗпе йӑла-йӗркене тимлӗн упраса халӑх хушшинче культура пуянлӑхне аталантараҫ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Канаш енре ҫак уяв ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Урожай стадионра иртрӗ. Авалхи йӑла-йӗркене тӗпе хурса 100 ӗҫченӗ ҫурхи ака-суха вӗҫлесессӗн Акатуй уявне ирттерет. Чӑвашсем ӗненнӗ ҫак кун юрласа савӑнсан, вӑйӑсем вылясан кӗркунне тухӑҫлӑ тыр-пул пухса илме пулать тенӗ. Канаш енре Акатуй Урожай стадионра иртрӗ. Кӑҫал ӑна Чӑваш Республикинче театр ҫулталӑкне, Канаш районӗнче Ҫеҫпӗл Мишши поэт ҫулталӑкне халалласа йӗркеленӗ. Уява килекенсене хапхаранах юмахри юланутҫӑсем кӗтсе илчӗҫ. Ача-пӑчана вара уйрӑмах ял тӑрӑхӗсенчен илсе килнӗ чӗрчун кайӑк-кӗшӗке курма илӗртӳллӗ пулчӗ. Аваллӑхпа хальхи тапхӑра сӑнарлакан куравӑш та хӑнасене тыткӑнларӗ. Канаш районне кӗрекен тӗрлӗ ялсенче ретро-автомобильсене кӑмӑллакансем те чылай имӗш. Нумайӑшӗшӗн вӗсем тимӗр кустӑрмисем мар, чун йӑпатмӑшӗ. Машина «Москвич 401», 1964 ҫулхи, ҫирмултӑ лаша вӑйлӑ. Ҫак машинана эп тӑватӑ ҫул каялла илнӗччӗ. Состояние питӗ япӑхчӗ. Вот реставрировать туса ҫӳреппӗр. 70 километр час хӑйӗн хучӗпе хӑй ҫитнӗ. Александр Романов пекех машинӑсене Маргарита Бурзуева та кӑмӑллать. Пурнӑҫ тӑршшӗпех вӑл водитель пулса ӗҫленӗскер техникӑна ӑнланать. Паянхи кун «Волга» автомашина Мӑкӑр ялӗнче упранать. 68-го выпуска, 68-й. Ывӑл ачапа танӑш ӗнтӗ вӑл, ывӑл ача хӑй пуҫтарнӑ ӑна. Вот унтанпа вӑл халӗ эпир ӑна вӑл Казанре пурӑннӑ. Казанре ҫавна вӑл икӗ машинӑран пӗр машина пуҫтарса яла илсе килсе мана подарить турӗ ӑна вӑл. Вӑл расход, конечно, Волга пысӑкрах расход хальхинче шутласассӑн. А так вӑл мощный, плавно прям ҫӳреме интересно унпала. Ага, вӑл йывӑр машина вӑл кун пек ӗлӗкхи хальхи пекки ҫӑмӑлах мар рульсене ҫавӑркалама. Ну, килӗшет мана вӑл. Уява ҫывхарса ҫитнӗ хӑнасем сцена ҫумнелле те туртӑнчӗҫ. Вӗсен шутӗнче район ертӳҫисем, депутатсем, ентешлӗх хастарӗсем. Унсӑр пуҫне Канаш ен маттур ывӑлӗ, Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов та пулчӗ. Уяв вара «Мухтавӑм эс ман, юратнӑ район» театраллӑ юрӑ-ташӑ номерӗпе пуҫланчӗ. Канашский край, ты всех похвал и почестей достоин. Здесь солнце, словно пышный каравай. Тут воздух, будто на меду настоен. Живет тут удивительный народ, способный веселиться и трудиться. Канаш районӗн пӗрлештернӗ ачасен хорӗ те ҫамрӑклӑх юррипе, ташшисемпе савӑнтарчӗҫ. Уяв ячӗпе пухӑннисене Иван Иванов район пуҫлӑхӗ саламларӗ. Владимир Степанов вара ҫулталӑкри агропромышленность ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Праздник свадьбы плуга и земли мы встречаем с неплохими показателями по отрасли сельского хозяйства. Вся посевная площадь в текущем году составила более чем 30,5 тысяч гектаров. Это практически на 950 гектаров больше, чем в прошлом году. Под урожай сев яровых, зерновых, зернобобовых выполнен на 122% с учетом пересева озимых культур на площади порядка 12 тысяч гектаров. 4 июня проведен коллективный осмотр посевов. Результаты увиденного радуют. Особенно отметили хорошие посевы следующих сельхозорганизаций КФК. Я считаю нужным их необходимо отметить. Это агрофирма «Канмаш», генеральный директор Лапшин Андрей Юрьевич. Слава картофелю «Канаш», исполнительный директор Терентьев Евгений Валерьевич. ООО «Хучель», директор Александров Владимир Георгиевич. ООО «Пионер», гендиректор Николаев Николай Германович, исполнительный директор Михайлов Вячеслав Алексеевич. СХПК «Путь Ленина», председатель Романов Александр Николаевич. ООО «Цивиль», директор Ефимов Вениамин Михайлович. СХПК имени Кирова, руководитель Владимир Герман Георгиевич. А также крестьянские фермерские хозяйства Петрова Вячеслава Васильевича, Владимира Александра Петровича, Протасова Ивана Владимировича, Герасимова Владимира Николаевича. В текущем году, как и в прошлые годы, в республике проводились конкурсы фермерских хозяйств. По программе развития животноводческих ферм КФК Сергея Николаева из Москвы, Освинского сельского поселения, приняв участие в данном конкурсе, выиграла грант в сумме 10 миллионов рублей. Они будут вложены в строительство молочно-товарной фермы на 84 головы, закупку молочного и стойлого оборудования. По программе «Поддержка начинающих фермеров» 3 кандидата выиграли гранты на сумму каждой около 3 миллионов рублей на развитие отрасли животноводства. Можно и дальше рассказывать о достигнутых успехах и наших передовиках производства. Надеюсь, мой доклад дополнит организованные на празднике многочисленные выставки и площадки, стенды и контент-платформы. Сергей Артамонов Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ тата ял хуҫалӑх министрӗ республика Пуҫлӑхӗн салам сӑмахне илсе ҫитерчӗ. Сердечно поздравляю вас со славным весенним праздником Акатуй. Этот праздник единения и веселья народных традиций и обычаев, подчеркивающий важность и значимость коллективного созидательного труда, стал связующей нитью между прошлым, настоящим и будущим чувашского народа. Каждый год после завершения напряженной посевной кампании мы чествуем тружеников села. Сегодня, благодаря эффективной поддержке государства в агропромышленном комплексе республики появляется больше крепких организаций и крестьянско-фермерских хозяйств. Создаются рабочие места с достойной заработной платой. Успешно решаются вопросы комплексного развития сельских территорий. Жизнь на селе становится комфортнее и привлекательнее. Только работая в единой команде, сохраняя накопленную веками крестьянскую мудрость, верность нашим традициям и жизненному укладу, мы обеспечим надежное будущее нашей замечательной республики. Низкий поклон сельским труженикам. Пусть сегодняшний праздник вдохновит нас на добрые дела, придаст оптимизму и уверенности в будущем, а закрома пополнится богатым урожаем. От души желаю всем доброго здоровья, успехов в делах, счастья и благополучия. Глава Чувашской республики Михаил Васильевич Игнатьев. Министр палӑртнӑ тӑрӑх ҫурхи культурӑсене акассипе Канаш районӗнче планран та ирттернӗ. План сева яровых по Канашскому району перевыполнен. Так же, как в целом по Чувашской республике на 20%. Район сегодня занимает 3-е место в республике по площади сева яровых зерновых зернобобовых культур. Все мы помним, 3 года назад у нас было необработанных земель более 12 тысяч гектаров. За эти 3 года самое большое количество необработанных земель введено в Канашском районе, более около 9 тысяч гектаров земли. Всем аграрникам хочется выразить за это слова благодарности. На 117% выполнен план сева овощей и открытого грунта. На 155% в Канашском районе к уровню прошлого года увеличены посевы масличных культур. В 2 раза больше уровня 2018 года посеяны кормовые культуры. Самое главное, на 20% за 1 год выросла заработная плата в сельской местности. Дорогие друзья, вы достойно встречаете один из самых главных праздников чувашского народа. Позвольте мне еще раз поздравить вас всех с этим замечательным праздником Акатуй. Малашне те ҫавӑн пек пӗр-пӗринпе килӗштерсе, пӗрне-пӗри ӑнланса ӗҫлесе пырсан ял хуҫалӑхӗнче те, ялсенче те, ҫемьере те килӗшӳ те пулать. Тепӗр хут пурне те тав сӑмахӗ уяв ячӗпе. Тавтапуҫ. Район аталанӑвӗ пӗтӗмӗшле унта пурӑнакансенчен килет тесе паян пӗрре кӑна палӑртман. Уяв кунӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Тав хутне тата сехетне парса чысларӗҫ. Галина Алексеева Хучель хуҫалӑхра выльӑх пӑхать, Светлана Степанова Киров хуҫалӑхра доярка пулса ӗҫлет, Валерий Мартынов врач-анестезиолог пулса тӑрӑшать. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин почет грамотисене тивӗҫнисене те сцена ҫинче чысларӗҫ. Сухупа имени Кировӑра доярка ӗҫлетӗп. Чылай ҫул уже. Хам ӗҫе юратса тӑвап, килӗштереп. Пӗтӗм ӗмӗр пуҫ хамӑн ҫанта иртсе 30 ҫул ытла ӗҫлетӗп. Ку наградӑне кӗтмен те. Мана поздравить тунӑ ик ҫул каялла тоже. А кӑҫал тата ҫавӑн пек чысласа мухтарӗҫ. Питӗ савӑнатӑп уншӑн. Эсир те ҫав хуҫалӑхранах хӑвӑрӑн та паллаштарӑр. Эпӗ Алексей Владимир Анатольевич СХПК Кировра пӑру пӑхнӑ ҫӗре выльӑх-чӗрлӗх саманчӗ. Хам малтан водителем ӗҫлесеччӗ. Водитель хыҫҫӑн Ваня темте выльӑхсене килӗштернӗ пулӗ. Выльӑхсем патне чун туртрӗ. Вот халь 16 ҫул ытла выльӑх патне ӗҫлетӗп. Пӑрусам пӑхатӑп. Хуҫалӑхра пурӗпе миҫе ҫул ӗҫлетӗр? Хуҫалӑхра 16 ҫул ӗҫлетӗп. Ӗҫлекен ҫын валли ӗнтӗ вӑл колхозра яланах ӗҫ пур. Но пурте унта хайхи ҫамрӑксем каясшӑнах мар ҫав. Но эпир мӗн мӗн пӗчӗк ачарана пире атте-аннесем пек чакнӑхтарнӑ та ӗнтӗ. Эпир вот ҫав ӗҫех туртӑнатпӑр малалла. Хамӑр ача-пӑчасене те ҫавна вӗрентсе пыратпӑр. Ну, ҫамрӑксем тем пек сӗнес килет ҫав. Себе ял хуҫалӑхӗ Ну, пурне те кам пире курать, пурне те ячӗпе сире питӗ пысӑк салам. Спасибо тоже. Хама ҫак Шӑхасан фермине илсе хамӑн малтан пӗрремӗш фермӑна Сефиров Вячеслав Аркадьевича спасибо. Ҫав мӗн тунипе Шӑхасан фермине самый малтанах. Ҫакнашкал маттурсен шучӗ ҫав тери йышлӑ. Капӑр сцена ҫине тав сӑмахӗсене тивӗҫ ӗҫченсене пурне те чӗнчӗҫ. Ял тӑрӑхӗсенче ҫурт-йӗр туянма е хӑпартма май паракан сертификатсене те пилӗк ҫемьене парса хавхалантарнӑ. Дорогие друзья, уважаемые земляки, я очень благодарен руководству Канашского района, городу Канаш за регулярное приглашение на значимые праздники на моей малой родине. Очень приятно видеть танцы и пляски чувашских людей. Вы очень талантливый народ. У вас очень красивые дети, песни, стихи. Акатуй – это сельскохозяйственный праздник. У нас на фронте говорили так. Там, где Жуков, там направление главного удара. Если министр сельского хозяйства Чуваши находится сегодня здесь, значит здесь главный Акатуй республики. Я поздравляю вас с успешным завершением весенне-полевых работ. Желаю хорошего лета и хорошего урожая. Я вас поздравляю от имени Общественного совета города Чебоксары, от имени Федерации спортивной борьбы Чувашской Республики. А также приглашаю от имени Оргкомитета полномочного представительства Чувашской Республики в Москве на Московский Акатуй 29 июня в парк Измайлова. С праздником! Канашсем ентешлӗхе ертсе пыракансемпе ҫак тӑрӑхра кун ҫути курнӑ маттурсем те уява хутшӑнма васкарӗҫ. Куратӑр ӗнтӗ, Канаш ҫӗрӗ пуян ӗҫченсемпе чи малтан. Паллах, уява ирттерме те. Пултараҫҫӗ курӑнать канашсем. Хӑвӑрах асӑрхатӑр, хӑвӑрах сисетӗр пуль ӗнтӗ. Республика шайӗнче анчах мар, Раҫҫей шайӗнче иртекен уяв евӗр туятӑп хама ҫак уявра. Сире хӑвӑра килӗшет-и ҫак уяв? Апла пулсан пурӑнатпӑр-ха. Мӗн тери кӑмӑллӑ сирӗн умӑрта тӑма. Маншӑн ҫак темиҫе хут паха. Эп ҫак уявран яланах вӑйланса, тен, кӑштах ҫамрӑкланса киле таврӑнатӑп. Нумай вӑхӑт хушши шухӑшласа ҫӳретӗп. Тӑван енче пултӑм. Кунти ҫынсен ӑшшине туйса, кунти сывлӑшпа, кунти апат-ҫимӗҫпе эпӗ тата нумай пурӑнма тесе хама валли программа туса пыратӑп. Кашни килни маншӑн ҫак вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паян эпир аса илтӗмӗр хамӑрӑн чи сумлӑ поэтӑмӑра Ҫеҫпӗл Мишшине. 120 ҫул каялла вӑл ҫуралнӑ. Эпир ӑна нихҫан та манмастпӑр. Эпир ентешсем унта кайса ҫӳретпӗр. Эпир унта палӑк лартнӑ. Эпир унта йӑмрасем лартнӑ. Вӑл Ҫеҫпӗл Мишшин юратнӑ йывӑҫӗ йӑмра пулнӑ. Виҫӗ йӑмра Ӳсет халь ун палӑкӗ патӗнче Остер хулинче. Эпир ҫак пӗрремӗш Акатуй уява кӗтнӗ. Тӗлӗнмелле кӗтнӗ, тӗлӗнмелле савӑннӑ. Пӗтӗм тӗнче театр тенӗ Вильям Шекспир. Ҫакӑ мар ӗнтӗ вӑл театр тени. Паян ҫакӑнта, ҫак сцена ҫинче, ҫак площадкӑра тыррине акрӗҫ, пучахсем ҫитӗнчӗҫ, вырса илчӗҫ. Чӑн-чӑн ял ӗҫченӗн уявӗ. Ял ӗҫченӗ вӑл ӗмӗртен-ӗмӗртен пыракан чи хисеплӗ ҫын пулнӑ. Мӗншӗн тесен эсир пӗтӗм ҫынна ҫӑкӑр ҫитеретӗр. Ҫӗр ҫинче вара ҫӑкӑртан асли нихӑҫан та нимӗн те пулман. Урожай стадион уҫланкинче паян пиншер те пиншер хӑна вырнаҫма пултарчӗ. Ӗҫпе уяв алла-аллӑн пынӑ май Канаш тӑрӑхӗн ҫитӗнӗвӗсене те курса ҫаврӑнма май пулчӗ. Кунтах аталану картти, Сухайкасси тӑрӑхӗ ҫӗнӗ тӗллевсемпе паллаштарать. Театр ҫулталӑкне халалласа костюмсемпе тӗрлӗ тӗслӗ шлепкесем куҫа тыткӑнлакан курав. Спектакль вылякан сцена та кунтах. Ял тӑрӑхӗсем вара ҫулсерен тенӗ пекех ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтереҫ. Чӑваш культурин авалран пыракан несӗлтен несӗле куҫакан уявсене сӑнарласа выляса кӑтартрӗҫ. Янкӑлчсем, калӑпӑр, салтака ӑсатнӑ йӗркене кӑтартса параҫ. Ямашсем хӗре туя хатӗрлеҫ. Шелтемсем вара сӑра вӗретме вӗрентеҫ, хӑнасене сӑйлаҫ. Сиккассисем Питрав кунне уявланӑ йӑла-йӗркене сӑнарлаҫ. Ҫеҫпӗлсем паян нимене чӗнеҫ. Уҫырмасем ача-пӑча картине кӗрсе курма йыхравлаҫ. Пайкилтсен картишӗнче вара ҫуллахи кун юр выртать тейӗн. Кунта ҫветке ҫӳренине сӑнарлаҫ. Тепӗр картишӗнче вара ҫӑварни уявӗн хӑй евӗрлӗхне, вӑййисене курса савӑнма пулчӗ. Акатуй уявне хутшӑнакан хӑнасен пӗтӗм чиперлӗхе, ӑмӑртусене кун каҫипе курса ҫаврӑнма май пулчӗ. Кашни куравӑш хӑйне евӗрлӗ, илӗртӳллӗ иртрӗ. Творчество тӗлӗшӗнчен кӑна мар, Акатуй паян спорт енӗпе те палӑрчӗ. Волейбол, футбол, ирӗклӗ кӗрешӳ, кире пуканне йӑтасси тата ытти ӑмӑртусемпе пуян пулчӗ. Эстрада ҫӑлтӑрӗсем вара мӗн тӗттӗмчченех савӑк юрӑсемпе кӑмӑлсене уҫрӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Урожай стадион. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.